Lenny. Tammy. The name is Tammy. If I is the same. I'm saved and a child of God. I've been requested to come and do a teaching about the importance of position as a believer. Hallelujah. One of the things that I noticed in my walk with God is that when God gives you a message, sometimes He gives you a message that when you hear it, you would say, even I myself need this. When I first noticed this, I had things that I said, I won't speak this in front of people. Because I see myself as I'm unworthy to speak of such a topic. But there was something that said to me, when God gives you a message, He does not mean it's only for the people that you're going to speak to, but it starts with you. Hallelujah. Jesus. So I pray for God to help me as well. And He is going to help all of us. About the importance of position. We're about to speak about the importance of position. Hallelujah. Jesus. The first thing is I'm about to speak. Hallelujah. So njengokuba apha emhlabeni uNkulunkulu wathetha into kweziveki ezidlulileyo. The pastor once said something in this past few weeks. Uthi izinto ezenzeka apha emhlabeni. He said the things that take place in this world zingumfuziselo wezinto ezenzekayo in the spirit. They are likened unto the things that happen into the spirit. So njengokuba nalapha emhlabeni sine positions zethu. As we have our positions in this world. Umzekelo emisebenzini. For example, in our jobs. Abanye abantu emisebenzini yabo bakwi positions zoba zi-clerk. Some people are clerks in their job. Senior clerk. Some are called senior clerks. Manager. Some are in managerial positions. Even in the spirit. It is so in the spirit. We are known according to our positions. Hallelujah. Jesus. And kubalulekile ke uba umuntu nganye ayazi position yakhe. It is important for each and everyone to know their position. Ngoba xa ungayazi iposition yakho, because when you're not aware of your position, usengxakini, you are in trouble. Umzekelo emsebenzini imanager xa okanye mandithi xa ungawazi amandla eposition okuyo. Okay, let me say that when you don't know the power or the authority of your position, ungathi uyimanager emsebenzini, you might be a manager at your job, kodwa unikezwe orders clerk, but you will be given orders by the clerk. Hallelujah. And nawe ulandele, and you will follow the orders. Yonke into ethi clerk yenze uyenze, everything that the clerk kodwa do, nguwe umphathi, but you are the leader. Nguwe kumele uba unikeze orders. You are the one who's supposed to be giving orders. Zithu ke i-positions umoya ingcwele awayohleli there are two positions that the Holy Spirit, even though singenothi baziphelele apha, we cannot say those are the only ones, but nazi positions endizawuthetha ngazo. These are the ones that I will talk about. Hallelujah. Before ndingene ke into endingayitsho is that what I'd like to say, umuntu ngamnye i-position abakuyo, each person, the position that they are in, uzisa ngokwakhe kuyo. You bring yourself to that position. Umzekelo emsebenzini uba uqashile uba masithi ungene as a clerk, maybe at your job you have been asked to be a clerk, and ungene grade 12, and you have a grade 12. Xa unyukela kwi-position engentla, when you are promoted to a grade 12 akasakusebenzeli, that certificate does not work for you uba anymore. grade 12 qha, if you only have a grade 12, kudingeka uba ubuyele esikolweni, you need to go back to school, further your studies, ukuze ukwazi uapplyela a higher so that position. you can apply for a higher position. Kunjalo even in the spirit, it is so. kukhona i-positions uthixo angasoze akungenise kuzo unless when you work your way up uye kule position ukufuneka uba ube kuyo. To the position you are needed. Hallelujah. So ixhomekeke emntwini ngamnye. So it depends upon
ungakhonza i-10 years You can serve for 10 years. ube kulo position i-10 years And you can be the yonke same position for 10 kufike years. umuntu asindiswe One person will come and asindiswe in ngo-2025 2025 kufike ngo-2026 and in 2026. esenza izinto ongazange wazenza wena kunezinto akuxelelayo ngazo athi ndithendilela uthixo wandikhilela leyo uthixo wathi afike une-10 years uhleli apha ibandla libophekile ufike umntu osindiswe ngoku afike asebenze indlela yakhe unyuka uthixo amkhilela izinto nebandla azokhulula ibandla elixesheni elinye simsiwe. Hallelujah. The first position endizothetha ngayo is that xa sifika in the kingdom of God i-position yokuqala esiyifumanayo is the position of being a child of God. Ndizisetele itime ke apho kwenzela uba ndingadluli noba ngendizazibandi ngomntombi. Amen. So xa nganenjonge ifowuni ningaphazamiseki. So i-position yokuqala esiyifumanayo is the position of being a child of God. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaJohn chapter 1 verse 11 and verse 12 ithi weza kwabakhe baze abakhe abamamkela ithi bonke abamamkelayo wabanika igunya loba babizwe ngoba bangabantwana bakaThixo ukuze umntwana abe ngumntwana walo mzali uba nguye ngokuzalwa you become like by hallelujah. iBhayibhile ithi we are born of God ibese isithi okuzelwe nguThixo uyaleyisa ihlabathi. So xa sifika kule position of being a child of God sifika kwiposition yoloyiso. So xa ungumntwana kaThixo ungekangeni kwezinye iposition sewungumeyisi and aweyisi nto nje kodwa weyisi ihlabathi lonke. So njengomntwana kaThixo okanye njengomntu okwiposition yoba ngumntwana kaThixo akukho nto esemhlabeni enamandla okweyisa but when ungawazi amandla eposition yokuba ngumntwana kaThixo uzawubona useyiswa zizinto apha emhlabeni kanti bekungamelekanga uba kunjalo. Ithi iBhayibhile ithi khona indawo ethi yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo ndoninika ukuphumla. Ungazibona ubulaleka ngenxa yoba ungawazi amandla wokuba xa uzile kuThixo uze ekuphumleni uzibone ungenakuphumla. But xa ufikelela ekuzazini nokuziqonda ukuba xa ndikule position ndize ekuphumleni. So ukuphumla kumele uba ibe yimpilo yam. Hallelujah. Ithi iBhayibhile don't worry about anything but pray about everything. So into ezawusinceda ukuba uwazi amandla eposition okuyo ukuba wazi izibhalo uba okay xa ndingumntwana kaThixo nazi izinto endiyaziyo ukuba ndime ngazo. Xa ndingumntwana kaThixo into ethile akufunekanga uba ifumaneke bekuye izolo apho bekushunyayelwa bekubethelelwa kukaYesu. Ithi iBhayibhile ngemivimbo kaYesu saphiliswa. Hallelujah. So xa ufikelwa kukugula uyakwazi ukubuyela kwizibhalo uthi izibhalo zithe ngemivimbo kaYesu ndaphiliswa. Glory to Jesus. Bathogqirha bekuchazile isigulo sakho kodwa uthi uba ilizwi likaThixo lisithi loo nto ithi kunjalo. Hallelujah. Ngoba ithi iBhayibhile ithi izithembiso zikaThixo zingu-ewe no-amen. So
okwethu ukubambelela kuzo So what is for us is to hold on to the promises of kodwa God. ungeke ubambelela into But you ongayaziyo don't hold on to something you don't know. haleluya Jesus. but ke ngoku xa ungumntwana When kaThixo you're a child of God, akupheleli kulo apho it does not only end there. ngoba xa ungumntwana kunezinto uThixo angasoze akuthembe When you are ngazo a child, there are things that God can never trust you with. kunezinto uThixo akulindayo There are things ngazo that God waits ukuba ukhule for you to grow. ngoba xa ukwiposition yoba When ngumntwana you're in the child's position, ezinye izinto you don't uzi-understand understand certain things. xa ukwiposition yoba When you're in the ngumntwana position of a child, uquestion izinto you eziningi question a lot of things. so ke ngoku kudingeka ukuba So ukhule it takes for you to grow unyukele to a higher and position mature to a higher position. hallelujah ithi ibhayibhile we are heirs of The God Bible says it's in Galatians but ke ngoku xa sifunda kwincwadi yeGalatians when we chapter read the book 4 of Galatians 4, verse 1 verse 1. it as long as the heir is a child Jesus. he does not differ at all from a slave even though he is the future owner and master of all the estate hallelujah uba siyava apha If we hear in this place, xa esengumntwana while they're still a child, noba eyi-owner of the if they estate are the owner of the estate, but akuthiwa uyi-owner but ngoku he's not called the owner. kuthiwa They uyi-future are owner called the future ngoba owner. ngoku esengumntwana As long as they're a child, izinto zakho usazigcinelwe things are slipping kept izinto for the zakhe child. uzilindisiwe They are still waiting for the ukuze things of the akhule child, for him to mature ngoba first. okwangoku esengumntwana Because during this time, as a akazuyazi uba child, makaziphathe he njani never understand how to do okwangoku things. esengumntwana For this time, he's still a child. angazidistroya He can destroy things. uyalindwa ke ngoku Now akhule wait for the maturity to glory take to place. Jesus Jesus. so nathi xa sisengabantwana uthixo uyasilinda As we sikhule ask, God waits for us to grow. xa sikhule ke ngoku When we have grown, iposition esinyukela kuyo position that we are is the promoted to. position of being a son indawo yoba ngonyaka. hallelujah ibhayibhile ithi xa ithetha ngoyesu kwincwadi kaJohn 3 verse 16 In the book of John 3:16, ithi uthixo wanikela ngonyana it says wakhe God gave his son, ekuphela his kwamzeleni only begotten son. hallelujah Jesus. so uyesu ngoye wayisiza emhlabeni So when Jesus came to the world, waza engunyana he kathixo came as the Son of God. wafika waphila apha And he emhlabeni lived in this world. wawenza umsebenzi And he ebewuthunyiwe did the work he was xa sent for. egqibile waya When he emnqamlezweni was done, he went to the cross. ithi ibhayibhile xa ithetha ngoyesu When the Bible emnqamlezweni speaks about Jesus on the cross, ithi kwakumele it ahlutshwe says he had to suffer ukuze kuziswe oonyana abaninzi so that elusukweni sons can be brought to so glory. abanyana abaninzi So this version bakuselusukweni of sons that are brought to sithi glory, singumzimba we kakristu are the body of Christ. singoonyana We are the bakathixo sons of God. uyesu ngoku wayehamba When emhlabeni Jesus was walking in the world, wayesimodelishela he indlela modeled the way to yokuphila live for us ikanyana as kathixo a son of God. so xa sifuna ukwazi uba unyana kathixo uphila When njani we want to know how the son of God ought to live, sijonga we kuyesu look at Jesus. haleluya Jesus. so uyesu ngoku wayephila So when emhlabeni Jesus was living in the world, siyava ukubana wayesaziwa we nangamadimoni hear that even the demons knew him. amadimoni uyesu ayemoyika They feared Jesus ngoba uyesu wayezazi uba ungubani because he knew who he was. wayelazi uyesigunya He analo knew the njengonyana authority he had kathixo as the son of so God. amadimoni ayengadlaleli So the kuye demons feared him. kanti uba uyesu wayengalazi igunya Jesus lakhe didn't know his authority. wayezawufika apha He was emhlabeni going to arrive in the into world. ebeyithunyiwe What you have sent for, angayenzi he was not going to perform it haleluya Jesus. kodwa ngenxa yoba uyesu ezazi because he knew who he was. loo nto yamgcina endleleni That kept him in his way. loo nto yamgcina uyesu That kept ithi Jesus. ibhayibhile uyesu The Bible wayesentlango He was in the wilderness ithi walingwa and he ngusathana was tested by the devil. ithi ibhayibhile kwizinto usathana wayezithetha Things that the athi devil was saying. athi usathana uba ungunyana kathixo When the devil said, if you're the jika son la of God, matye abezizonke turn this stone to bread. noba uyesu wayezazi uba loo nto unakukuyenza Jesus knew that he was kodwa able to do zange that. avumele usathana uba mnike He ii-orders didn't allow the devil to give ngoba him orders uyazazi uba ungubani because he knows who he is. uyesu uyabuyisa xa ephendula Jesus answers back and says, ingathi uthi ngaphakathi ewe ndiyayazi uba ndingawajika amatye he says, abezizonke I know that I can do kodwa that. kubhaliwe kwathiwa But it's written, umntu akayewuphila that the ngesonka person cannot sodwa live only by bread. haleluya ndingalibiyela kula nto bendithe Back to what I said, kufuneka uba sizazi we have to izibhalo know the scriptures. ngoba usathana uyakwazi ukuyihobisa Because the into devil can ayithethe uyibone nawe intle le and nto say it and then you would see it but is nice.
xa uzazi But izibhalo when you know the scripture, uthe ihombisile want it to go uyibona uba ayisuni kuthixo le you know that it is not uyibona uba God. le into ayizundaphi. You will know that it will Hallelujah. it So, will sanctify you. amen, Jesus. So njengokuba xa sikwi-position ke yoba ngunyana When kathixo we're in the position of being the sons of God, sijikelele ekukhuleni. we have arrived in the position of growth. Hallelujah. Apho sesingengabo We are abantwana not children. kuyaqala ke ngoku ukuthi qwenge Now we are enlightened. izinto ubukade With the things that we ungazi-understand. do not understand, we understand them. Hallelujah. Jesus. Zithi zisiza imfazwe What the zenyama wars of the flesh of ukhumbule uba izwi lithe remember that the thina scripture asilwi says, nanyama it's nagazi not wrestle against blood and flesh, kodwa silwa but we nemimoya wrestle against the spirits yobumnyama kwezisemazulwini of darkness in ndawo the heavenly places. ngoba njengoxa ungunyana When kathixo you are the Son of God, une-assignment you have an oyinikiweyo assignment that you have been given. unento yexabiso You have a oyinikiweyo precious thing that you are given, ekufuneka uba uyigade. that you have to guard. So xa uzawukwenza izinto ngokuqhutywa So, zii-emotions okanye when you are yinyama going to do things being driven by emotions of the flesh, kulula uba uphulukane nezinto it is easy zexabiso. for you to lose things of value. Hallelujah. Jesus. So njengokuba umntu ngamnye unika i-assignment And yakhe each person nje has been given their xa own assignment. uzipozishini yoba ngunyana uyazi understand ezinye When you izinto are a son, you understand some things. zithi zisenzeka uqonda uba okay ayondlela le ekufuneka ndirisponde ngayo When kule they are nto. occurring, you will know a way to respond to such situations. Hallelujah. Laa nto ke ngoku ithi uyazazi uba ungubani, That means you know who you are. uyayazi i-assignment You yakho know your assignment. and ke ngoku usebenzela ukuba uyiwenzele nto uthixo akuthume And you yona. are working towards what God has sent you for you to Hallelujah. do. Njengokuba uyesu wawenza umsebenzi As Jesus did his assignment wade wathi kugqityiwe until he said it is finished. ngoba into ethunywe nguyesu Because what he was sent for, uye wayenza he wayigqiba. performed it and So finished it. nathi into ezawufuneka So even us, what will help us ukuba siyazi into uthixo asibizele is for kuyo us to know what God has ukuze called us sikwazi for, ukuyenza so siyigqibe. that we can do it and finish it. Hallelujah. Jesus. uyesu njengokuba wayiphila apha As emhlabeni Jesus was living in the world, wayiphila impilo he yoloyiso. lived a life of victory. Hallelujah. Jesus. Okay, andifuni uba mde but kukhona indawo ebhayibhileni apho There's a place in the kuthiwa Bible that says uHezekiya wake wagula. Hezekiah got sick, Ithi ibhayibhile wagulela he ukufa. got sick unto death, Kuthiwa uthixo wathumela umyalezo and ngomprofethi God sent a Isaya. message to the prophet Isaiah, Waya kuye umprofethi waya kuHezekiya to Hezekiah, wafike wathi uthixo undinike and he umyalezo said, God gave me a message. uthi ndikuxelele uba put your house in order Uthi lungisa indlu ngokuba yakho, uzawufa. because you're about to die. uHezekiya asiva ndawo esikuthiwa waxoxisana We nomprofethi don't hear Isaya. a place that says the Hezekiah argued with the prophet. Kodwa uHezekiah waya kuthixo umnikazi He went wesiprofethi. to God, the owner of the Ithi prophecy. ukuthi ibhayibhile wabujika ubuso bakhe wabujongisa The Bible edombini. says he turned his face to the Ithi wall wathi thixo and khumbula said, God, remember uba ndikukhonze that ngokuthembeka I have served you faithfully ndakwenza konke and I okulungileyo. did great deeds. Ithi ibhayibhile emveni koba ethandazile After he prayed, uthixo wasijika God isiprofethi changed the prophecy wathumela ngaphinde and ngo-Isaya he sent the prophet uba again. ngoxelela And uHezekiya said, go and tell Hezekiah ukuba ndikuvile ukukhala that I have kwakhe heard your cries. ndizibonile iinyembezi I have seen your zakhe. tears. Ithi ibhayibhile uthixo wongeza kwiminyaka yakhe He extended his eminye years. iminyaka He eyi-15. extended by 15 years. So uba uHezekiya wayekwipozishini yoba ngumntwana Hezekiah was in a child kwakuzawuthi position. xa kusiza laa prophecy When the prophecy arrived at him, endaweni yoba aye kumnikazi instead wesiprofeto of going to the owner of the prophecy, ebezawuhlala akhalaze he was going to sit and abuze njani complain uba uthixo andivumele uba and ndife say, how come God ekubeni allows death ndikhonze upon me kakuhle when I kangaka. served him so Kodwa much? kodwa uHezekiya kwipozishini akuyo The position he was in, wayiqonda ukuba ukukhalaza he understood that complaining was into help him. ezawundinceda kukuya But what was kumnikazi helping us was the wesiprofeto. owner of the prophecy. Glory to Jesus. Efeneyile ke siyazibona After he izizathu. went, you can see the result. Hallelujah. Jesus. So xa ungayazi awumandla So weposition when you don't okuyo know the power of your position, zizawuthethwa izinto zibe it zinjalo. will be spoken upon you Izinto ubunokwazi uyothetha nazo that you nothixo can discuss with ngenxa God. yokuba kule position
position But speak okuyo of your position. awuyazi uba xa kusenzeka izinto You mawuresponde don't know how njani to kuzo respond. uzibone ubulawa zizinto bengamelekanga uyazibulala ezinye izinto zikukhuphe endlini kathixo izinto bengamelekanga uba ziyakukhupha haleluya so kunyanzelekile So it is bazalwane necessary ukuba as believers uzazi position to okuyo know our position. uthixo njengoba nditshilo akangothixo God is wesiphithiphithi not a God of disorder. akufuneka uba ngibasibe ngabazalwane abalengalengayo esingakwazi nokukhombeka ukuba yeyiphi kanye iposition yakho Tell our correct position. haleluya Jesus. uthixo ke unguthixo God is a very faithful God. haleluya Jesus. xa sizinikela When kuye we give ourselves to Him, uyasivuza He ngokufanelekileyo rewards us. asiyasingena kuthixo uzinikela When we give ourselves to Him ekumfuneni in seeking Him, xa uzinikela ekwenzeni when we give imimiselo ourselves yakhe to doing His will, uthixo uyakuphakamisa God exalts you. uthixo akangothixo owadlala amandla omntu Who appease the person. haleluya Jesus. awungeke uzisebenzele ukuba awungeke usebenzele ukunyuka You kwiposition okuyo work for your uthixo exaltation. akuhlalise kwiposition And God eyi-1 will make you remain in one position. haleluya Jesus. njengokuba sikhonza ke As we are serving, siyashiyana ngokweposition we are in different njengokuba positions. benditshilo Our ukuba position is umntu very. ngamnye iposition yakho As uyazisebenza I mentioned, that everyone works for their position. haleluya so ingase xa siphuma kule So nkonzo it is as if when we get umntu out of aphume here, ezazi everyone ukuba should know esazi ukuba in the spirit in the spirit. saziwa ngeposition We zethu are known for our so position. uphume uzibuze uba mna ndikweyiphi You should position get out and ask yourself, what is your position? into endiyiqapheleyo is that xa unomoya okay njengoba sinomoya What I oyingcwele notice is that as well the Holy umoya Spirit, uyathetha the nawe Spirit speaks to you, uyaziva xa uhleli kwiposition ixesha and elide you will feel xa yourself when you are in kulixesha a loba position for a long time. umkele ngoku When is the time for you to be promoted? You will ndikhumbula feel uba it. ndandike ndambuza uthixo I want to ask God, because njengoba ndikhonza as I'm saying, there kunezinto endizibonayo are apha things that kuwe I see in me. so ndithi kuthixo uba thixo kunezi zinto kudala I said to God, there are ndizithandazela things that I've been praying for a kutheni long time for. zingadeze zisuke Why are they not removed from me yet? uthi uma ingcwele kum xa And the iphendulayo Holy Spirit answered and said, ezi zinto ujongene these nazo things that you are facing, zizinto zale position ukuyo they belong to this position that you so are in. ukuze uba uyazinqoba So for you to conquer, udinga ukunyukelwa you need to be promoted. haleluya so kunezinto ezikudingayo uba unyukele There are things ngasentla that need you to be promoted. uyesu abafundi bakayesu bake baxakana The disciples nedimoni of Jesus once met a demon, wafika uyesu walikhuphela and idimoni Jesus casted out the demon. bayabuza ke ngokuba besizamile uyikhupha They said, thina we are trying to cast out uthi the uyesu demon. kuba eli hlobo ledimoni Jesus said, this kind of demon, alisoze liphume it can never be removed unless you fast and pray unless you fast and so pray. kukhona izinto ongasoze So there are things that zenzeke can never happen unless unyukela kwiposition unless engentla you go to haleluya a high position.